Tripura. Hah? Hah? Oh no. Berjalan kaku putih sopan istibat, teh Faimanjak Faika Simna Konstitusi MDC Ananta Debbarma berjalan kaku putih sopan istibat ya Faro Faimanjak Faika sini YDF Central Working President Takok Brosmi Debbarma kaku putih sopan istibat ya Faro Faimanjak Faika Huai Junar Sergen Takok Bisu Debbarma Bonobo Antino kaku putih sopan istibat ya Faro Faimanjak Faika kaisa sana dibuka galai bango jotonono je Faimanjak Fainai jotonono di berjalan kaku putih sopan istibat ya Faro tini je Faiuro di berjalan Pandawo je ani saksarai okora te ani mani soman te ani babuni soman te ani sare kusulongno kaku putih sopan istibat ya Faro tamre sana istri kan lagi belajar no nahare si sumpung lanya nango aboni bangga isum ze panbaksa hansa amon hai ke lai ka hangkai sung kini kan lagi belajar tadi no manai sung hakok jagai nagi sung sini hawa tonggo si sung haso hakok boyo tangai ma tonggo sung borok hangkai beseti unnoti ngai thaka sung hangkai beseti dola kusuboi tonggo tini boksa khana boksa sung lasto ga sung si sini gala amon bangga sung kan lagi belajar nango sung amon bangga no thansa nango thansa hangkai joto lo sinamano kaisa puro dino panasung kaisa tongoi maya parwai no ma tongo obori banggai kebo mari muthani banggai tajole lagi sungge tapi belajar ma hangkai sungjo tono manai tamo sakiri tamo ni je manam sumani sungjo tono manai obori bagino sung sini butuh sung borok besar hasil kamu si borok kamu kau tahu itu hangkai sungkai bono lai hangkai sung hangkai jadi sasi sore itu omoi bagai ang mogol mukti yoroi asu hasu hakoboy thamani apano bisma samani tabu cendol sango kaisa pati naranai sini Central Working President YDF ni borong bana Brosmi Debbarma aina haya sini mau Behala di sini takut ke bubuk song okra yang salah bubuk karena busur hamzah angko karena boynai bubuk karena no sing busur hamzah sing bubuk karena bagai busuk sini kokma busuk korang korma joto na boynai joto na pabne pasali angsarai bubuk karena ilokun angsarai bubuk karena nor sedai ilokun asumane bismar wale hena joto na basa bari